Khowai Belphang amchaini hachuk halapni thalik tanmani no khakchekha 24 Ramchandraghat MLA Ranjit Debbarma. Raida swbaiwi keboni permission kwrwi twi gario dawi burung burung klangwi tongkha thalik tanwi, abono nugwi Forest Department no babaisa phasing chajakya wngkha, tai Forest Department ni samungo laga angno mana khaina nango hwnwi sak sakni barjano belai bangjagwi thangkha. MLA Ranjit Debbarma bo Ramchandraghat amchaio thangma jorao no lama kinaro truck gari bai thalik buphang tanwi tlang thangmani nugwi bathagwi mana khlaikha, tai kagoj rok check khai naikha, bongni thani o Forest Department ni kunu mungsa license kwrwi. Phiyaba tanwi tlangnani mana khaiya hwnwi phano license phano tongkhe chakhamu, je thalik tanwi tlangmani bai tongkhor deraui tongo, oroni borok rok thanglai sutwi naithok nuthok nukma rok deraui tongo hwnwi khakchekha. Phiyaba Forest Department ni bwkhaktwi thalik tannani mana khaijak da eba khaijakya, abole tabuksa jotwi sichukya phano kerong raidani bisingtwi Forest Department rok tumungno thalik mana khaikhe chini borok bo thalik muikhun tanlaio, phallaio. Muikhun tanbaikhe tam phaini rwlaio. Aborokno boda kerongo khopjakno MLA Ranjit ni bwkhaktwi. Phiyaba Forest Department no jaikheno chajakliya, barja twiya, naikolya hwnwi nai Montri Animesh Debbarma ni department no kulkha MLA Ranjit Debbarma. Ramchandraghat constituency elaka o oro তুমি ঠিক আছো, এখানে দাঁড়াও। Oro koyekdin age ang nukha je oro thalik buphangno tanwi twlangwi thango, truck, truck, oro twlangwi thango. Eka tini khe choroksa khe manjakha, eka khe oroni thalik buphangno twlangwi alka jaga borok sa swlamwi, alka jaga o ta. Eka omo to raw material, mo forest ni thalik buphang, forest jaga ni, mo reserve jaga ni. Eka oro environment ni proshno tongo, ha, poribesh ni proshno tongo. Eka o jaga o chupchap bini kun forest ni kagoj kwrwi, oro thalik chara ta thalik buphang tanwi tlangnani. Omo to khaimaya na, kan oro elakani poribesh tamo wngnai. Chwng kisu din age environment divas palon khaiya ko khaio. Othocho oro forest tongo, forest rok obono nukbo nukya hai khe mokol kholobwi tongo. Iko tabo nukha bwle oro aswk je buphang tanwi tlang thamani thalik kwbangma iko truck load khai tongo. Othocho oro forest department tongo. Borokni kono khel kwrwi. Tini ang nije oro fine romna nango. Omono je forest department jara oro khaile borok khai tong bono. Je oro thalik chara bono kono kagoj potro kwrwi. Oroni raw material twlangwi, twlangwi ani kono apotti kwrwi. Nini kagoj potro tongkhai, forest ni license tongkhai, forest ni permission tongkhai, vital tongkhai, twlangwi ani kono apotti kwrwi. Kintu abono kono kagoj potro kwrwi. Ha? Oro borok tlango, ako ano lama kinani thalik naithok naithok tongmani yakti thangkha borok nugwi thang koto ko. Abo no tani khibai khe borok. Ses khai khibai khe. Sir, borok tamni bagwi tanmani kwlai borok, O thalik no twlangwi borok mono sar swlamo. Alka jaga tlang bono karkhana tongo. O karkhana o borok sar swlamwi cha bagan o bibhinno jaga ro borok riwoni sok tabo jeta ang komata. Omo to hati basa ni swkang rogo bo tanjakmani ang bo nukha. Phiya ba yang twi rok thanglai songo chini Tiprasa hamkrai ni je forest minister borok ki mokol rogo kwlai ya de kwlai. Borok kwda kwlai abo tang saimaya. Tobe olo local o kisu oro jara phalnai rok oro omono bong logi ne kisu borok kisa tongo jara bori tongsen borok rok. Ke borok bo to siya na. Ke abono saka obono de next to jahate bobishoto oro ta tangthun, ta tangsitun hwnwi ang borokno saka. Ga omono borokni last borok wngnai, borok je tanmano mo twlangthun, kintu next jodi wngkha mono yapri kwrak romjaknai. Sir, forester to bolongno no naikol di hinwi rijago, forester police rok hinwi bo. Phiya ba o jaga o haisingsa kat oborokno simi romo, opti rokno khe borok mokolo se naiya. Na, oro JFC committee hinwi kaisa tongo. Protekta o elaka o tongo. Ha, omo Goyamoni Gaon under o kwlaio. JFC committee, jara JFC committee tongnai borok tangwi mono bebostha khaiya. JFC committee no immediately omono borok tangwi omono bebostha khaiya je oro je omtwi thalik chara je tlangjak tongmo, thalik tangwi je tlangjak tongmo tangwi khaiya. Mono ang tolati khainai tabuk. Omono ang nainai, omono.